Jadi, wa man kana basaran bihaqaiqil umur. Barang siapa bujur tahu lawan nang sebenar-benarnya kejadian ini dunia. Hah? Nang bujur-bujurnya dunia ni nah tahunya, paham banar. Ini dunia ni mun kada lihai bisa membunguli. Dunia ni mun kada lihai bisa menipu, paham inya banget, paham. Wa salima lahu hadhihi salasah. Napa? Dan inya selamat dengan nang tiga macam di atas, aman, awak sehat, sagan makan cukup. Itu aja miliknya, awaknya aman, hidupnya sehat, ya kah? Garing kada apa jua, kada aman kada apa jua. Cuma yang inya jakanya handak bacari dunia, nang ngaran dunia tuh asal aman. Namun kada aman mah kada apa jua, nang ngaran hidup lah. Macam-macam fitnah, macam-macam tipuan, macam-macam. Nah, ni nang kalau handak bacari dunia jua aman inya. Awak sehat, mun garing jua mah kada apa. Namun handak jua bacari makan minum sagan sahari ja jinya. Labih tu syukur kada-kada ai. Oh, kada dapat jua sahari kada apa jua jinya. Cuma jaka bicara handak bacari dunia nih, maka orang nang ini yutasawwaru alla yaghdiba fi ghairiha. Inya kada akan marah bila lain pada tiga macam tadi. Nah. Ya kalo? Hah? Karena hartanya kada bisi jua. Ada urang nang bisi labihan-labihan harta, bila hilang marah. Inya datang di mana, malingnya kada baliur naik ke rumah inya. Santai lalu. Hah? Ujar wali Allah Ta'ala, jaka kada anjing, kada kupagari rumahku. Anjing manarai jadi kupagari rumahku. Hah? Biar ha situ maling masuk ja sidin. Kan santai lalu hidup. Ya Allah, bahari. Wahini, coba kada bapagar. Jangan anjing maling gin masuk. Hah, dunia, dunia. Jadi, fahadhihi salasatu aqsamin. Inilah tiga kisah tentang penyebab marah. Falinadhkur ghayatar riyadhah fi kulli wahidin minha. Maka kami akan mengesahakan satu demi satu latihan membuang marah dari tiga kisah tadi. Ammal qismul awwalu, adapun bahagian pertama, laisatir riyadhah fihi liyan'adima ghaidhul qalbi. Masalah pertama yaitu nang kita perluakan sebuting baju, sebuting pakaian, ya kalo, rumah sabuah sagan kita guring, itu memang keperluan kita. Mun dua tiga buah tu kada keperluan lagi, tu labihan ngarannya. Nah, untuk melatih marah itu bukanlah latihannya liyan'adima ghaidhul qalbi, supaya hilang lalu marah, kada kawa. Kada kawa. Walakin likay yaqdira ala alla yuti'a al-ghadab wa la yasta'miluhu fi dhahir. Alla yuti'a al-ghadaba wa la yasta'milahu fi dhahir. Nah, cuma nang dijaga, inya harus kawa melawani marah. Dan pun jikalau marah, digunakanlah marah itu kepada syariat dan aturan agama. Illa ala haddin yastahibbuhu syar'u wa yastahsinuhul aqlu. Jadi mun rumah kita, kadiaman kita toh diguyang urang, keluari. Seorang mun kada bisi rumah di mana guring? Kenapa jadi rumah unda nyawa guyang, salah apa unda? Kan kaitu marah nang bagus. Mun beranai ja sampai runtuh hanyar, kada kawa ai. Amunnya ikam tahan ha, ni nang nyata kada tahan, timbul bamamai lawan urang. Mun handak bamamai, baik lawan nang mangguyang bamamai. Ya kalo, ikam parluakan baju sagan ke majlis, ya kalo, hilang, carii dulu. Nah, mencarii itu hukumnya sesuai agama. Ya kalo, mun dapat pang malingnya, ai, udah ai, ambil bajunya, hukum jalan, kaitu kalo. Ini kada, baju sudah dapat, hidung maling wawah, kan balabihan ngarannya, telinga maling wawah, batis maling patah, bajunya sudah dapat, itu ngarannya kada cucuk lawan agama, ngarannya marah. Jadi marahnya kita, kita atur. kita atur. Artinya kita harus melawan bilanya nang ampun kita tuh diganggu, tapi melawannya sesuai aturan. Kaya perang jua, agama kita sayangi, diganggu urang, turun kita melawan. Nah, bukan memulai, bila urang sudah mulai menyerang, hanyar melawan sampai titik darah pahabisan. Artinya mun kada merdeka atau mati syahid, kan gitu toh. Karena apa? Karena itu arti marah nang bujur, malawan. Mun kada malawan, pengincut ngarannya. Cuma kadang-kadang nang banyak ujar Imam Ghazali semalam, kita tuh marah kepada yang kada parlu. Nah, sandal 15 buting, hilang sebuting, menyangit tuh 14 lagi. Kan itu nang banyak terjadi. Marah kita itu nang kada kita parluakan tuh kita marahi hilangnya. Padahal kada parlu sebenarnya. Cuma kenapa jadi marah? Karena kita maanggap parlu. Kenapa jadi maanggap parlu? Karena kita umpat besaing. Jadi 15 tuh sedikit lagi, ada pang urang bisi 17. Jadi kita harus bisi 18. Nah, 18 itu berarti kita perluakan karena umpat bertanding tadi. Lalu kena ada pulang bisi 20, kalah pulang kita, nukar pulang sandal 21. Jadi 21 tuh parlu ja kita supaya manang lawan nang 20 tadi. Ada nang sebenarnya, nang hakikat dunia sebenarnya nang kita perlukan sebenarnya suting sandal aja. Cuma gara-gara bertanding lalu sampai 20, 30, menurut kita itu nang parlu, padahal kada parlu sebenarnya. Gara-gara umpat bertanding lalu parlu, gara-gara parlu lalu cinta, gara-gara cinta lalu bila diambil urang sangit, berarti ngarannya sangit itu diulah-ulah. Sorang jua nang mencarinya. Nah, Masya Allah, kebanyakan nang dicintai habis banyak menyangit. Wadzalika mumkinun bil mujahadah, nah melawan, tapi menurut agama harus pas, itu masih mungkin. Wa takalluful hilmi wal ihtimal muddatan, dan mausahaakan akan sifat hilim dan menyandang. Hatta yasiral hilmu wal ihtimalu khuluqan rasikhan, sampai setelah diusahaakan jadilah sifat hilim kada penyangitan dan menyandang itu menjadi akhlak yang permanen, berikit di dalam hati. Fa amma qam'u aslil ghaid minal qalbi fadzalika laisa muqtada tab'i. Adapun mencabut marah dari dalam hati itu bukan disuruh. Munnya dicabut kada melawan kena kita mun agama diinjak-injak. Kada melawan kita mun Quran diinjak-injak, harus melawan, tapi ada aturan agamanya. Wa huwa ghairu mumkinin. Na'am, yumkinu kasru suratihi wa tad'ifuhu hatta la yashtadda haijanul ghaid fil batin. Nah, cuma nang kawa itu dikurangi, dipecah, dilemahkan supaya inya itu tunduk lawan agama. Marah tadi. Wa yantahi dha'fuhu ila alla yadhhara atharuhu fil wajhi, sampai saking inya kawa maatur marah, muhanya aja kada habang walau inya marah. Nah, walakin dzalika syadidun jiddan, cuma menahani marah itu memang berat banar, tapi harus ditahani bila melampaui batas. Wa hadza hukmul qismi tsalis aidan. Nah, ini jua hukum nang katiga nang urang alim tadi, ya kah? Kitabnya diambil urang, teh sangit sidin. Sangit. Kenapa? Karena itu keperluan sidin. Diambil, dicuntan, sangit sidin. Arti sangit tu melawan sidin. Amunnya kada cinta sidin, biar ha situ diambil, berani sidin, dibariakan ja sidin, ya Allah. Amunnya nang sidin sayangi ada nang handak maambil, pasti sangit sidin. Jadi, li'anna ma sara daruriyan fi haqqi syakhsin fala yamna'uhu minal ghaid istighna'u ghairihi anhu. Karena seseorang yang perlu dengan sesuatu, misalnya tuan guru perlu kitab, urang lain memang kada marah bila kitab itu diambil, tapi sidin sebagai orang tuan guru nang perlu kitab, maka marah. Sebagaimana alat tukang, memang alat tukang diambil maling, tuan guru kada marah, tapi patukangan sangit karena itu nang diperluakannya. Jadi mun sangit tu pasti ada bagi keperluan tadi, cuma nang bujur kada kawa menghilangkan sangit. Bah pang nang bujurnya maatur sangit. Nah, maatur, melawan kita. Jadi farriyadatu fihi tamna'ul amal bih wa tudha'ifu haijanahu fil batin hatta la yashtadda at-ta'allum was sabri alaih. Nah, latihannya ialah jangan sampai amal kita tuh hamuk, tamna'u al-amala. Jadi ditangati hamuk, munnya hamuk jangan. Wa tudha'ifu haijanahu fil batin, dan supaya jangan memberangat banar di dalam hati, dikurangi memberangat. Hatta la yashtadda ta'allum bis sabri alaih, supaya jangan berat beban banar menyandang sabar. Jadi menahani marah tuh dengan jangan bepikiran. Maksudnya apa? Kita nih menyangit, sangit tuh buka kitab sangit. Kitabnya kitab Allah, jangan kitab sorang. Ya kena. Anak kada sembahyang umur 10 tahun, ujar Tuhan, jangan ujar kita. Pukul. Nah, ujar Tuhan. Amun ujar kita, alahan pada pukul. Apalagi pulang sifat handak minta dihargai. Nak, sembahyang nak. De. Sembahyang nak. De. Agama punya aturan, pukul aturan. Tapi mun kita nang handak maatur, kada pukul lagi, lawan tinjak-tinjak, lawan patah-patahnya. Nah, jadi mun handak manyangit, sangitnya baatur, jangan sakahandak sorang. Sangit kita tu baatur, artinya kita harus mendidik dan membimbing. Sangit kita mun urang kada maasi lawan Tuhan, sangit. Cuma ada cara sangitnya, jangan bapikir seronganan. Nah, itu cara nang bujur. Kada kawa mahilangkan sangit sepenuhnya, tapi nang kawa adalah maatur sangit. Itu nang pertama. Kalau kepentingan dan keperluan, amun kada perlu, sebenarnya kawa mahilangakan sangit. Kawa. Coba, nang biisi sandal 15 tadi, hilang sebuting, kenapa gerang jadi sangit? Inya umpat batanding. Inya umpat batanding. Karena urang 17, inya 15, kalah kalo. Bacari pulangnya duit, nukar pulangnya sampai 20, menang. Nah, 20 tu inya diperlukannya. Nah, jakanya kada umpat batanding, sebuting aja inya perlu. Berarti hilang 19, kada papa inya. Karena umpat batanding, marahnya timbul. Jakanya kada umpat batanding, kawanya membuang marah seberataan nang 19 tadi. Nah, jadi itu kawa dibuang nang 19. Tapi nang sabutingnya nini memang keperluannya inya. Nah, ada manusia nang paling banyak itu marah, nang ini tadi, nang 20 buting sandal, itu nang penyangitannya bertambah. Han. Ya Allah. Dasar bujur lah, kebanyakan harta jadi banyak penyangitannya. Jadi marah itu tergantung cinta. Nah, jadi tinggal kita mencintai dan memerlukan benda itu ikas berapa, bilanya banyak, banyak jua. Nah, jadi banyak kita mencintai benda karena umpat batanding, jaka kada umpat batanding sedikit aja nang kita cintai. Nah, nang sedikit ini lalu marahnya sedikit, marah nang sedikit nyaman maatur, mun marah banyak abut maatur. Allah. Ya Allah. Mudahan kawa kena kita membuang lah sangit, menahan sangit. Apalagi sawat mengganti mendoakan orang supaya selamat dunia akhirat. Masya Allah. Tahu dah kita nang jadi sangit ni kenapa gerang, kita jua nang memperbanyak cinta. Cinta nih diperbanyak. Jaka sandal nih lah 10, 20, 30, kita nang memperbanyak. Jaka sebuting aja seitu aja. Jadi nang anum-anuman sebuting dulu kita, mudah-mudahan ikam masa akan datang, nang penting mencari dunia ni cukup, cuma berat pang untuk duduk di cukup tu berat. Bujuran tu. Lingkungan kada mendukung ikam. Bujuran. Caya aja lah. Berumah asal cukup, padahkan urang merusak pemandangan. Kada mendukung lah. Bah, rumah nyawa ni jar, kada mendukung lalu lawan pemandangan. Hancur dulu. Terpaksa hancur. Akhir zaman ni. Ayo, akhir zaman. Kadada nang mendukung. Apalagi pulang wayah ini nih lah, nang dicari tu nang gajih banyak, mencari laki nih. Bila gaji sedikit kada diterimanya, anu padahakannya masih hijau lah. Lombok kalo lah. Anak aku masih hijau lagi. Anakku masih anum lagi. So, nang bedatang gaji randah. Takana nang bedatang gaji tinggi. Oh. Ada tukang beca bedatang, kada terimanya. Takana bubuhan nang gaji gonol datang, wah, langsung kada beistiharahan. Itu. Kadada nang mendukung untuk hidup cukup tu nah, kadada. Kadada. Belum lagi kuitan sendiri kadang-kadang kada mengerti arti hidup cukup. Sorang handak hidup cukup, tegang. Ya Allah. Apalagi kena pulang ada urang tu Senin lain baju, Selasa lain, Rabu lain, Kamis lain, Jumahat lain, Sabtu lain, Minggu lain, berapa buting dah baju? Seminggu tu delapan. Belum cawat lagi. Ada kita ni kada cawat seminggu ni, ngingitu aja. Paling dua tiga buting cawat, tapas sebuting, pasang sebuting, behurup aja nih hatan menapas. Jadi kada bebau cawat. Nah, ada ni kada cawat hari-hari lain. Ayo, kadalah perlu duit. Maka camuh becari. Wahini pulang sunyi pasaran. Kadalah menambah pening. Ya Allah. Kada kawa. Nang handak hidup cukup tu nah. Belum lagi tuntutan bayar anak sekolah, belum lagi. Belum lagi bayar ledeng, belum lagi bayar listrik. Nah, malapas nitu nah kada kawa lagi kita. Kada kawa bayar ledeng, jaka ampih pang meledeng. Kada kawa lagi. Bila cinta sudah melekat, tahi gigi asa coklat. Nah, malapasnya ni nah kada kawa lagi kita. Ampih kita nda belistrik, kada kawa bayar. Kada belelampuan, mbah apa lampu? Lilin. Bahari ja lilin jua. Kada wani lagi, kada kawa lagi. Kada kawa lagi nang bukah ka lilin tu nah, kada wani. Malah pulang begerunum, wah. Kada nyaman lalu jar belampu lilin. Han. Padahal duitnya kada lagi, makanya apa? Duit kada ada. Kada wani nang hidup untuk cukup di higa mehiga kada mendukung. Jadi jar nang bini behutang aja gin dulu, makanya gampang aja bayarnya, bayar gampang. Pas sampai bulannya kena abut. Kada usah dicabut PLN, lampunya aja dikurangi benyala. Nah, mintu aja bayaran asal misalnya 100, padahal duit 30 ribuannya, nah, jauh banar lah. 30 ribu bisi duit, bayaran listrik sebulan 100, berarti dikurangi berapa tuh? 70. Nah, dikurangi lampu nang 5 watt aja tuh. Ini kada handak larang jua. Batu pulang di kamar pulang handak pun behias jua. Wah, di WC mintu jua, di teriping jua tuh. Seorang jua nang mencari anu dunia nih. Ayo. Ada lagi nang aneh. Bila beganti merek mobil nukar, datang pulang merek hanyar nukar. Wah, nang ini kada kasasahan dunia. Ada kita ni kada, asal balum rabit pakai ja. Buhan kita ni lo nyaman ai hidup. Tapih asal jangan rabit aja, iya am sudah nang rabit jadi tambal. Bah tambal jahit nang rarabitannya handak ka dalam aja. Mana urang tahu? Mun urang tahu jua asa jangan kalihatan ha nang itu. Tahu pada rabit aja tapi kada melihat jua, nah, ada apa-apa santai bubuhan kita ni buhan santai. Nya nang bubuhannya nang pina baatur banar tu pina abut. Abut. Nah, abut tadi mah. Bubuhan kita ni saruan ada. Bah batapih, babaju koko, bakopiah sudah. Atau ni bagamis, bakopiah sudah. Bubuhannya tu kan saruan harus bejas, sepatu. Nah, cubaannya kada basapatu, kada kawa, bejas kada, kada kawa. Nah, mauyuhi ka awak. Buhan kita ni nang penting saruan tu makannya. Iya kalo. Mas sudah baju barasih aja kan masih. Nah, datang kada tahu muha makan. Bulik buati amplop. Biar nang 1000 isinya ya Allah. Jadi hidup kada banyak masalah. No, saruan aja buhan kita ni napa santai aja. Nya memang kada kawa nukar kendaraan basapida. Saruan, saruan pengantenan nih, kenapa jadi basapeda? Nukar kendaraan kada kawa. Kita handak hidup secukupnya aja pang. Sepeda. Cobaannya basepeda, datang ke saruan di gedung-gedung nang mewah. Tahuam lah. Ih, kada habis pikir aku. Kadada nang mendukung kita tu nah. Maka di situ tidak ada parkir sepeda. Ujaran, kaya apa kita nih? Mati mikirakan, padahal hidup kita cukupnya ini. Kadada nang mendukung hidup kita nih, kadada. Untuk hidup syukur nih kita nih kadada. Besepeda. Nah, padahal urang nang sasat. Saruan padahal kita diundang. Andak ke pinggir, tak kunci ke higa pohon, jarat ai. Lontali nih. Han, naik mana kita baju biasa, sandal gapit. Cengangan urang. Han, kadada nang mendukung kita untuk hidup cukup tu nah, kita cukup. Artinya ini pang nang kawa kita tukar, sandal gapit ja kawa kita tukar, tapi berasih, kada beluang tumit nih. Ya kalau sepatu apa nih, selawar, baju berasih ai. Assalamualaikum nih kita, kadada nang meheraninya. Ya Allah, kadada nang mendukung kita untuk hidup cukup tu, kadada. Akhirnya kita merasa tersiksa hidup, lalu berpikir handak jua kaya urang. Kada usah hidup kaya urang, nang kaya kita aja hidup tu. Mun nang kaya urang, musti kaya urang bungul. Nang kaya kita aja, kita ni mampunya saapa. Nah ini nah, nang kadada nang kawanya maamalakan, kasian. Di higa mahiga kada mendukung. Masya Allah. Sian, kasian mana. Akhirnya lalu handak kaya urang, beusaha ai begawi, kawa jua nukar sepatu, kawa jua. Oh, bila saruan dihormati urang, bungul. Dibungulinya dunia kita kaitu. Urang ini kemampuannya ke sandal gapit, hormati inya ini urang cukup, orang yang cukup, orang yang mampu untuk cukup, hebat lagi. Ya Allah. Sedih sebenarnya. Dunia ni pang serang berait. Maka nang kita-kita ni kalah. Kalah. Bapangantenan lah. Cobaannya nang secukupnya. Baju seadanya, galang seadanya, kakalung seadanya, ada harapan. Kadada nang mendukungnya. Kita dihina urang, kita diinjak-injak urang, lalu minjam aja kakalung lawan kula. Lalu menyewa aja galang lawan kula. Nah, galang sampai ke siku. Bapangantenan menampaiakan, nah ini kesugihan unda, sugih nang apa minjam. Ini dunia, padahal jaka secukupnya aja sudah. Kita ni kada boleh pulang menyambati urang, urang ni cukupnya seitu, syukur inya. Bajunya pina belain lawan jilbabnya bakalahi nih, biar ha inya, inya kawa nukar nang itu haja, asal menutup aurat. Kita ni jua bore jua, penyambatan jua pulang. Kada cucuk lalu jilbab lawan baju nitu jar bakalahi. Mun bakalahi halat, kapa mangalih. Andi apa lagi aku nih, supaya kita nih nah, nang jangan menghina orang dengan keduniaan. Orang handak hidup cukup kenapa dihina? Orang handak hidup sederhana kenapa dihina? Apa salahnya dia? Siannya. Malah aturnya didukung, nyawa hidup nang kaya ini, unda harus menuruti nyawa. Kada tatahu muha, kada papa jua. Mun urang mandi kada babau jua, biar am bajunya buruk tapi kada babau. Minyak harum, nah, sudah ai. Seadanya, wahini minyak harum harus larang, nah. Bila kada cis-cis, kada mau saruan, bungul. Kada makan lah, baik saruan, nyata gancang makan. Aduh. Aku lah malam Sabtu tu benikahan, maadaakan di rumah, kulihati, Masya Allah, jaku bagusnya urang nih. Ada nang baju tu seadanya, lalu nikah kasian, kada tatahu muha, jadinya bujur inya jua, nang penting nikah. Baju nomor 10. Gamis kasian, babukupiah sudah, gamis tu buruk aja. Jadinya pikirnya kada apa jua, kada gamis jua nang nikah, nang itu nang nikah. Aku tu melihat, Masya Allah, nah, kaya ini jaku. Jadi kada beban. Ini kada harus kaya ini, harus kaya ini, baju kaya ini, kaya ini. Duit pulang. Nang seadanya aja. Jujur itu bagus, ya kalo? Bedusta itu kada bagus. Mun sorang kada ada bisi duit, jujur ja. Jangan didusta-dustaakan. Nah, mudahan asal cukup aja hidup. Nah, jadi dicukup-cukupakan, jangan tatahu muha-muha ikam jua. Ikam kada perlu hidup kaya urang, ikam hidup kaya ikam. Mun kaya urang, musti urang luput. Baik kaya seorang aja, berapa seorang parlu, berapa seorang nang bisi duit. Anim apalagi aku nah, nang bungul nang ini nah, aku bungul mendukung ke orang cukup. Bujuran, kenapa nyaman orang cukup ni kada tahu muha, muha-muhainya jua. Ya Allah. Ini ke situ gin dulu lah. Mudahan kita kawa hidup cukup dan kawa mencukup-cukupkan hidup, dan kita kada terpengaruh dengan penilaian orang terhadap diri kita. Memang kita akui, kita untuk hidup cukup, orang banyak kada mendukung kita. Tapi memang untuk cukup hidup itulah jalan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun, ridha dunia akhirat.